Velavi, hiye Akashvani Kohima, avelo aikithe thupshedo shekum wa kilono nisim kupo hutani. Asaithe, bovito watsono peani, atashi akslasa, kutoko pagapsini. MLA Kuzholuzo Nienu ye, kigitheno ado khro khakta shimlano akeu, Nagami ye pikimjatsa, khakta shilumkeu tsa pitsani. District Road Safety Committee Karbi Anglong ye National Highway akhnam kutoklo time card kilekthi shiniani. Union Minister for Housing and Urban Affairs Hardeep S Puri ye alagla lo lidi shi akimqo kükümna khakta ghingno street vendor yeza. Khatunno chigibdi kholo mtotoi keu Grievance Redressal Committee khakhipen ke kichatsani. Itehi asaithe qo pasagipsini. MLA eno NPF Legislature Party sakphiu Kuzholuzo Azo Nienu ye ighina ado khsholono khakta shimlano akeu Nagami ye pikimja küküpna shou palokumsüsa pitsulu panopkiuno Nagami pulak khajimji pe thamukeu ye state lo alokumsü akjeu shani eno kigitheno kiqikiphe khakta shilumwa yasakeu tsa pitsü. Phek phulo, phek kiphimkha kulu, lhotso apmu aholo atsabdo lo akilono pano hipau tsa pitsü ipi. Azo ye pulak khajimji shiveno, ampe kutomo, oveket khaughi, khakta shimlono akeu shou, palo, pamlo küsa tsa pitsani. Panopkiuno, India ye pikano khakta kumnu vetsa akeu vecheo, Nagami aghalami qo ala ipighani ipi. Panopkiuno, Centre ye Nagami shikagzü kevino, kiqikiphe khakta kimji shi akeu gihu tsümaya sani ipi. Tisha kilo pano itaghi pikeuno achina ye dolo küsükhe kulu kahakeu vecheo India lo aqoho aghuloqo ye kichikikhi lo ani ipi. Christian miqo lau kütsa kungakeu eno kichikikhi kümla kutomo shi akeu shou pitsa kilo pano pikeuno akümla lhoksa hipaqo lakhave moaye India pesü pututa pulo küpülü papenikeu eno mishika ghakhu ipi achekeu ye xülhe lakhi shivenani ipi. Assam Karbi Anglong District loghi dolo Nagaland wu yeghi kuluqo kütsü keu ala shi akeu shou alokumsü shino District Road Safety Committee, DRSC, Karbi Anglong ye National Highway akhinam kutoku püzüu National Highway shighotoku ipi achekeu lo Sarihajan lapalono Silonijan kutolo time card kilekthi shinikeu khakta lulva ighina Sarihajan lo akhua yekithe khakikhi shitsa kilo DRSC lakhumpiu itaghi Karbi Anglong wu Superintendent of Police shi akeu Sanjeev Kumar Saikia no pikeuno khakami süksho eno kütsükeu kimkhe nikeghi nguno akhua yekithe kilekthi shiani ipi. Pano pikeuno time card ye inakhe ai pumlono toku eno avelou ai küthülono ai toku kutolo tsünani ipi. Akhua ye akitheu kiklo Sarihajan lono Silonijan dolo kilometer lhobdi akeu lo thupshedo shighibdi thikhauno tomoya sanani eno thupshedo lhobdi thikhauno garam pani tomoya sanani eno aikhedo lakhilo speed limit kilometer lhotsügho peitha moya sanani ipi. A hipaqolo mobile police party khinani eno pimi akemshu motor vehicle yeza kholono as benani ipi. Akhua ye akithe hipau district kütau qo loghi petha süwanani ipi. Pa ye khakami qo süksho eno yeghi kulu kütsükeu kimkhe lunikeghi nguno aküzam kümtsü pelo ayeza kipemu gholo kakha kutpo tsülo ipi khunchuani. Pano pikeuno khatum kinom kuktulo Karbi Anglong district lo alaghla lo kütsükeu vecheo team lhotsüni toku akhu uve ipi. Hipau gholo Borpathar eno Bokajan dolo ghuthu shighikthu kütsü keu phuphelo ani ipi. Union Minister for Housing and Urban Affairs Hardeep S Puri ye street vendor yeza khatum kino chighibdi kholo mtotoi keu Grievance Redressal Committee, GRC, khakhini keu tsa pitsani, anighini Delhi akeu lo phukutho holo atsabdo lo akilo paye state eno union territory qo pilo kighitheno GRC khakhilo ipi khunchuani. Pano pikeuno alaghla lo lhidi shi akeqo ye ado kusholono aphughi kinila lo akhoto kümla shisü ighilo ani ipi. Puri no pikeuno ministry ye akhulo alaghla lo lhidi shi akemqo lau soho kümkha kivi tsünikeu kimji shiani ipi. Akashvani Kohima lono asaithe pitsani nongu ye itaghi News on Air app, YouTube channel AIR News Kohima eno Akashvani Kohima program loghi asaithe hipau inilunani. Lok Sabha Speaker Om Birla ye Panchayati Raj Institution eno Urban Local Bodies lo totimi züqhikshimqo ghenguno Delhi akitheu Samvidhan Sadan lo Panchayat se Parliament tak küpüghü khakikhe shilva atsabdo lo akelo Birla ye Nari Shakti Vandan yeza akishe tsülu eno pikeuno ayeza vecheo totimiqo ye sakiphe mishilu eno khakta lunikeu lo chosulu nani ipi. Nari Shakti Vandan yeza kholo Lok Sabha eno State Legislature kholo totimiqo ghenguno alakha saje küthü lo saje lakhi ghupe khisünani ipi. Paye panchayat eno Urban Local Body qo lo totimi züqhü kishimi akhepumu shou sasü aküpütsa lulu. Pano pikeu no panchayat ye aphu khemlo thukupu küpüghüqo pe thasüno akikili shisülu nani ipi. Bharatiya Janata Party Nagaland State ye ighina Kohima lo District in Charge eno District President qo sasü akiniu kutupo khakeu küküpütsa luluva. Aküpütsa lo wochekeu Lok Sabha kikisheghi nguno küpütsalu ipi. State BJP lakhümpiu Benjamin Yepthomi no atsabido loakelo kihimpimiqo pilo aküxü kütsüshi mlatsü eno akhohu jolo booth level eno social media shikumtolo ipi khünjulu. Paye itaghi ayekipe kivi eno yepekau thukupu küpüghüqo shou ghi atsabido lulu. State hiyamupimi State General Secretary Organizing Abhay Giri, District in Charge, District chighingu alakhu mpimi eno kütamiqo ishi aküpütsa lo sülu ipi. Akütsüniu ato kilonser Narendra Modi wu Pariksha Pe Charcha 2024 ye hipau qhi 26 no luni ani eno itehi kutolo MyGov portal lo kiphim crore 1 shou no aje kheküsü shiluva ipi ani. Ministry of Education nono pi akeu no khashi küpüghü lo kiphim 4000 shou no ato kilonser sasü aküpütsa luni ani ipi. Ministry tsa kiklo no pi akeu no aküpüghü ye Delhi lo Bharat Mandapam lono lunani ipi. Itaghi pi akeu no online MCQ kukho ye liphikhi chikhakhi 2023 lono hipau qhi 16 lo lunani eno kiphim yekala 6 lono 16 shikami eno apazaqo ishi akukho lo ilolunani ipi. Aküpüghü kikimi lono lukhi 12 lono lukhi 26 lo akiphiki khemlo lhothemi tsala ikhilukeu michishi aküpüghü ajeli kütüta kughusünani ipi. Asütsa kithaqo pikshakhaveghi aküsülatsa khutuqo itaghi lakhi pidesüni. MLA Kuzholuzo Nienu ye kighitheno adoksho khakütha shimlono akeu Nagami yepe kimjatsa khakütha shilunikeu tsa pitsani. District Road Safety Committee Karbi Anglong ye National Highway 129 lo time guard kilekthi shiniani. Union Minister for Housing and Urban Affairs Hardeep S Puri ye alaghi lo lhidi shi akemqo küküpüna khakütha ghenguno street vendor yeza 2014 qholo mtoto ikeu Grievance Redressal Committee khakhipen ke kichetsani. Ishi sütsa kithe tipado itehi nangno heso launo tikhalimle phekeu chulunani.